Nih. Ini kandangnya si Badar lagi dibersihin nih guys. Ini Udah tahu kalau dia badannya kotak. mandiin sekalian. eh Malah nih kalau gede gini kotor. Sorbat tuh. Enak deh tahi gojat. Mau dilatih pakai ditembak. lap tuh lu sendiri ya kan lu. Bawa keluar aja ngelap kan. Ngelap deh, kan tahu. Ngelap tuh. Habis dah itu sekian rusak lagi. Tuh kekosot tuh. Ya Allah masuk di motor. Apa mau tiduran lagi? Jatuh nih. Jatuh nih. Nggak muat mau tiduran dia. Giginya lihat giginya. Tuh tanpa pangkur. Tuh. Ngapa diem? Lagi ngejelat-jelatin masih basah dia. Ini kukunya tuh. Kukunya kuning banget. Oh, dia tadi terlentang. Ya. Kalau disuapin mau lu makan. Ini lagi nih. Bentar. Dia kalau siang lemes guys, kalau malam baru dia bander. Kalau siang mah dia lemes. Udah guys, kita mau berangkat kerja dulu nih.
Makasih yang udah nonton, see you. Jangan lupa like, komen, sama di subscribe ya guys ya. Makasih.